Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ib tsoom phooj ywg nyiam qaib na. Tag kis no kuv nqa kuv tus me nyuam los qaib qus tom ob na, tus kuv hais nej na, kuv tso nej saib YouTube, kuv lub YouTube na, leej twg saib pom tsis hnov qua los saib hauv na. Tag kis no kuv twb pem cuab na, kuv tua lawm ib tug kiag no na. Niam qaib pom kwv tawv twb tsis tu ntses na. Qua no, qua no tab sis tag kis no kuv tua lawm ib kiag tug na. Tus kiag qhov ntawd xwb na, ib leeg xwb na, tsis muaj neeg thaij rau nej saib na. Nej ntsia na, zoo nkauj tiag tiag na, coj mus qaib qus na, ntsia yam ntxiv na. Ua li no na, tab sis tuaj tuaj zoo tiag tiag li, tag kis kuv tuaj txog twb tsis pom kev na. Pom kev kiag tus qaib twb tsis tau nqis chaw na, tam sim no roo 33 na. Tus qaib qus twb tsis tau nqis chaw na. Nws pw nws qhov twg na. Kuv hnov qua qua kuv tuaj txog pem no. Kuv hnov qua qua kuv tuaj qhov rau ntawm no na, kuv nkag ntawm no, kuv nyob ntawm lub pob nroj ntawd na. Qhia kuv tus qaib rau qhov no na. Qua zoj ob suab xwb kuv ntsia kuv tus qaib zam zis na, kuv xav npaum cas xav npaum cas tsis pom. Yog kuv mus xav tom no no, tib tug mas tiv thuav zuav tuaj txog ntua tom no na. Ib leeg xwb na, cov phooj ywg cov niam qaib sawv daws thov nej zam txim na, rau qhov ib leeg xwb tsis muaj neeg thaij na. Tuaj kiag qhov plaub ntua na, plaub na, tuaj kiag ntawm qhov no na, tuaj txog ntua qhov no na, tuaj kiag ntawm no na. Kuv tus me nyuam qaib na, zoo li no tab sis cuab tuaj zoo tag kev na. Me nyuam qaib nws qhuav khav xwb na, kuv tuaj mus cuab hnub no kuv mam khoom mam coj tuaj cuab tua lawm ib kiag ib tug no. Qaib qus liab na, tus no zoo nkauj tag kev tus qaib qus na. Kuv taw zoo no na. Kuv taw twb ntse ntse na. Tej zaum qeb ib xyoos kiag na tus no na. Tus no qaib qus liab na, ib ploog na. Tsis yog twb daj plhem kuv tus no na. Kuv tus me nyuam qaib no, kuv me nyuam qaib qus tom ob na. Me nyuam qaib tseem mos mos thiab na. Ua zoo tiag, tuaj zoo tiag tiag li. Teb qhov muag pawv du lug. Nws qab tsis tau tho zaum zaum na, kuv rau tuaj li no no na, teb qhov muag thiab du lug thiab tuag na. Nej phooj ywg nyiam qaib soj kuv YouTube mus tej zaum kuv tseem coj nej mus cuab na. Ho tsis tas li ntawd leej twg nyiam kuv tus qaib los puav leej hu tuaj noog rau kuv. Tseem ceeb ces cov phooj ywg nyob Nyab Laj teb leej twg nyiam los noog rau kuv thiab hu tuaj saib kuv tus me nyuam qaib qus tom ob no na. Cuab tuaj zoo tiag tiag na. Tuaj zoo tshaj no yuav tsis muaj li na. Li ntawd xwb na, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg nyiam qaib sawv daws na.